baya song mare kising song ke song tini rus kaya humpan ma khaisnai musok buslei jat posu suini biki musok buslei bono rus khaila hamba take angbo bono rus ma khaisnai ang rus kaya hiwa sok pasi an bkha tongmalia suini mokhang no sikang nain legrasna oma ta phunuk di amani mokhang sei hai mokhang sible suini mokhang phano tension krai boni jepa mokhang tongthong lekhmo sikmo boni amani sippak bokmo pang tongthong haba chung boni no ta youtube channel bo mungsi sikang nai legra nai tei barbaki ulo ni ulo kok salai phina youtube channel bu mongkho koyo tripura nang babaro kasinai ba musok buslei ni brand bo kaya bokrok bo kaya musok buslei nang chrai phansing ka bo kaya no tongnai sui han bagui nang pa phayata oma amtai bum rok ba singba nini nai khitayo khi phai khi ko suya ke no nokma baino achadak pharo man singkhna suijat posu gada kaya pho tam jaga kanang buino rus khaijana simeno ka uta oma nang ba theisi thangmanka ang nang hai ke moito ro kotok solai thinai oma fighting ke mari kisi so kisa gon video nai sung reply ro laine hasal tong phane mungsa ka kre bas te buni gana sta tong buji tamo hima koksa oma babusia sakla nini amano tel ka sulabe etuje bumbam tang di manta oma nang tam buci angso oma nang kaya tripura hima kaya kheno thangnai apan nona ang buci rai sanai kok thai sale musok buslei jat chipang mokhang ja lekhmo sikmo khnadi gaham ke nina amani nuwari khor haike ha kortoi thangkha angke ang bunaya nong sinai afrke nina ama lamao bika khang ja haising tongnai ke nang bu mai masaya afrke nang to emle se gen kaya ingke nang to samung rok humung rok bui haike khaime angke ba nono bo khari ogoi aptoi dialogue rok ma sate bukhaw tomato inke nung sakanin bukhaw hostel buri rokni jangya pen tong hono nung bukhok ta tong di direct side ta ni na amani pen tong ane oro hi tuma bui rok sawan delasi nung hake sawan lasi tongo ke baya rok khna baidi mone amani short pen ane oro tongo aptoi ni bagi siba no hostel ni buri rok ni jangya pen si kok hi bero mone ama waisa angbai etu je bombang phaijak bolongo kaham ke nok buchi mankhna ke aproboni nuwari khorni oti kchak huma rok phaijak ke ba bo short pen chui roi ni kai tong mone ama afra ang sunai nei tei phaijak tei kha ke bo abono ke nangai hostel ni buri rok ni jangya pen khogo hinei ba no sakata ni kepala ni lekhmo ke tei si video nai fiu nai olo no rohla ke na no baton nai korok bising toni di dol rok bor hai borok no nijini dol ni buri rok ni jangya pen sui lam toni ma rok no khok talang lep no thanga ba hai nana ni short pen moto moto yang bon la samai hapa numan ni short pen la an oro tong ga haisi nge ni amani nuwari khorni emon ke kothok oma bobe tuje bombang lai phoroboni kusingmani dagano angno sui ro hobo emle ani kisa misa bo boljak nai hapan wan chani bisi kamangta han bagini nang kai ang khna ni na ama ri thunai ko borok wai bo thulayo 20 teka khasi ni na ama phal tong ke ba boi bo thunai anta nang ya roster pho oma dada no surungo hero plan hero oi ka hamda tongbai honai no se surungai kok sau hinei ta ma sai tong nang nang bone no coffee khaita suijat posu buina coffee khaya ke sadi su asa ko komang sali ebe rok je ani channel no nai chajak tongnai bo subscribe ma uje chajaya subscribe ye phan ko kre hapan sui busa posu busa ne orle o video no share khari dile khmo sikmo ambai be rok